Life is not a Nigerian movie. As abantu bacabanga ukuthi life is a Nigerian movie. Le telenovela. My brother's keeper. No. Chaza ukuthi abantu bathatha izinto ezenzeka kuma movie bacabanga ukuthi ziyayenzeka in real life. Izinto nje in general bathi usibindi uzokwenza ini wara. Whilst libele kuba busy ngoba sifuna ubona uTirelo uba uzoba njani uvuyo xa edropa ibomb yakhe enguVicky. uTirelo sana akonwabe nompumelelo. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV na uTirelo usandothi go live on Instagram sana ebonisa uba yena nompumelelo baphila kamnandi kanjani. This is after ke uTirelo besando sibonisa kanye sixelela uba bese sibedlele ngabakho eneflu naye ke ebeneflu for 2 weeks. Abantu ke babhala ba hayibo uphi umpumelelo bokufanele bakaloku ulapha ecam kwakho. So ngokuke sana siyambona uTirelo ekunye nompumelelo, and I think base Northwest because ndive abantu abangathethi isiZulu pha yabo abathethi isiTswana basisiTswana. So naqoma can't be KZN aba-compromise abantu bakhona ngesizulu sabo. There's no way. So anyways ke umpumelelo I think uhambile ke uyobona uTirelo kunye nomntana bakhwele ke itaxi. Umpumelelo ke mosniyamazi ba ubhizi nento zetaxi, so bekwitaxi ke ehamba noTirelo. Then kwelinye icala ke sayazi kule veki uVuyokazi uzobonisa uVicky. uVicky ke intombazana athi uVuyokazi ine crush kumpumelelo. uVicky yena xa simbona kwi-preview wathi yena nompumelelo noVuyokazi yafana ngathi bebejolabo bathathu. Uba njani nathi asiyazi. So ke abantu bafuna ubona uTirelo ba uzothini ke ukuxeva ngompumelelo because uthi uVuyokazi uzisa lo Vicky to prove ubumenebene bukampumelelo, because umpumelelo blames uVicky for into yokwahlukana kwabo kwade kwa-involved nabazali. So inabo buzaza lento kampumelelo noVicky noVuyokazi. And then ke ukusimvile uTirelo preview esithi this is bull shit bubulongo benkomo obu. And then ke I think ne fight yakhe noVuyokazi isukele kulento kaVicky because nobuthi befuna kuthina uVuyokazi uyabo. So ke uTirelo yena ude wathi kula live ba ubomi abuyo Nigerian movie sweetie. Lento nisibone TV kwathini ayisilento siyiphila uyiphila uyabo. Yena nompumelelo I guess ke basaqhuba njengoba siyazi babizana baby kumnandi. noVuyokazi ke moskula icala nglobe simbona getting engaged nomfana wase UK kwaphinda kwavela amabibi omfana. So andiyazi bakwenzeka ntoni ngaleya situation, but anyways sawubona kwezicawa zizayo bethu nani bakanye kwenzeka ntoni sana sithe gabu ezidyolweni abantwana singamaxhekwazi ngenxa yothanda indaba. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.